phofu ke andiyeki nje ne. Ikhona i-content seyiready yoba ndiyiposte. But kuba ndiye ndaloga out ndimka. Kubekho nje into engavumi uba ndiyiposte le content elandelayo. Kuba ke ndandisendicele nomntu uba andincedise yona. So eyenza isenziwa nguye but izawupostwa ndim. Something just refused. Mama andiyazi. Akomba hayi mhlawumbi xa ndiloge back in later on izawenzeka le nto. Kanti ndizawu-overtakewa. Andakwazi uphinde ndiyologa back in. Ndizawu-overtakewa ke yile experience esihamba nayo. Ndabe sendiyidelita naloo content kuba ndiqonda uba hey, come to think of it. Le content le bendizayiposta ibizawuba controversial to a point apho ibizawenza idamage irreparable. Andazi, ndiyazibuza kuba sendiyayibona ngoku. Now that sendibona uba kwenzeka ntoni, ndibona uba ke besendizawupromote elinye icala apha. Bendizawube ndiyaziveza uba ke I'm for this side. Lithe xa ndibukela le expose, ndasho uba I'm not the side. So la content as ndiyibona, I was actually going to be promoting this side ndingekho aware kuba mna into endiyithatha encwadini le. And ayihambisani tu neli cala ndithi ndiyazikhethela ngokwam. I consented to it eli lize ngandlela namnyama ngencwadi. Siyathetha ngezi ncwadi ezi kanti so ngeba ndidonswa, ndikhutshwa kuloo nto, ndidonswa. Ndiyazibuza uba bekuzawenzekani uba bendingakhange ndiyimamele laa feeling. Ndiqonda kanti lo Nkosi yiyo le nto oyithethayo. Yesu yiyo into oyitshoyo le xa uthetha ngento yoba kuba khona abantu apho umntu aritshe ipoint apho the Spirit of God is withdrawn from you. Was that what was happening? Kuba ngoku nditsiba umda ndiya kwelinye icala. Andothuka kangaka after realizing that. Bese ndihambe kangaka kanti. Yho, yandothusa loo nto. Yandothusa ndaqonda uba yonke ke le nto ivela njengoba ndiye ndazipha i-chance ye-isolation uba mandike ndiziphi 4 weeks. Ndike ndibe kwindawo apha ndindedwa ndingaphazanyiswa nto. Hayi yaphela ke i-process. I had to go back kuba ke bendibusy with something pha. But akusahlaleki pha, akusahlaleki. I had to rush whatever I was doing there ukuze ndizobuya and give this thing attention fully.